Katatapos ko lang naligo guys. Alas 10 na naman, panagluluto manin. Parang gusto kong mag-ulam ngayon ng saluyot. Yung pinakbet ng saluyot, paborito namin mga Ilocano. Samahan nyo akong mag-anap ng saluyot guys. Tara! So ayun, may saluyot. Yan o. Oh. Yan o. Ang dami. Tara, kunin natin. Tungtong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantanon. Pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantanon. Itibig bigat nga agsapa agtatamdagak ijenay tawa addamet tarong kamatis paryang nangyegak idangag sa sarita tikunan tarong kadakwada siya kaimasan kadakay adwa simungbat nga rud ni best friend aparya bayaman tarong napanangwad da ngem ni kamatis kimisem laeng ay gagayem kuing kay agparbeng tanu at daak iti dinengdeng na imas manen. Pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek ang mapantanon. Pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek ang mapantanon. Guys, meron akong saluyot oh. Ang dami kong nakuha. Ngayon, maghahanap naman tayo ng bugnay. Yung bugnay yung gagamitin nating pang pakbet. Instead of vinegar, gagamit tayo ng bugnay pang pakbet. Ayun oh, buti na lang may bugnay dito. Ayun oh, bugnay. Masarap yan pang pakbet ng saluyot. Tara, pitasin natin. Okay, meron na tayong bugnay. Tungtong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantanon. Pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantanon. Itibig bigat nga agsapa agtatamdagak ijenay tawa addamet tarong kamatis paryang nangyegak idangag sa sarita tikunan tarong kadakwada siya kaimasan kadakay adwa simungbat nga rud ni best friend aparya bayaman tarong napanangwad da ngem ni kamatis kimisem laeng ay gagayem kuing kay agparbeng tanu at daak iti dinengdeng na imas manen. Pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek ang mapantanon. Pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek ang mapantanon. Nga agsapa agtatamdagak ijenay tawa adamet tarong kamatis paryang nangyegak idangag sa sarita tikunan tarong kadakwada siya kaimasang kadakay adwa simungbat nga rud ni best friend aparya bayaman tarong napalangwad da ngem ni kamatis imisem laeng
Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Itibigbigat nga agsapa, agtatamdagak ijenay tawa, agdamit tarong kamatis paryang, nangyegak idang agsasarita, tikunan tarong kadakwada, siya kaimasan kadakay adwa, simungbat nga rud ni best friend aparyang, bayaman tarong na panangwad na, ngem ni kamatis imisem laeng, ay gagayem kuing kay agparbeng, tanu at daak iti dinengdeng na imimas maneng. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pakbetek no parbangon, balunek ang mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pakbetek no parbangon, balunek ang mapantalon. Itibigbigat nga agsapa, agtatamdagak ijenay tawa, adamit tarong kamatis paryang, nangyegak idang agsasarita, tikunan tarong kadakwada, siya kaimasang kadakay adwa, simungbat nga rud ni best friend aparyang, bayaman tarong napalangwad na, ngem ni kamatis imisem laeng, ay gagayem kuing kay agparbeng, tanu adaak iti dinengdeng na imimas manen. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pagpetek no parbangon, balunek nga mapantalon. Itibigbigat nga agsapa, agtatamdagak ijenay tawa, agdamit tarong kamatis paryang, nangyegak idang agsasarita, tikunan tarong kadakwada, siya kaimasan kadakay adwa, simungbat nga rud ni best friend aparyang, bayaman tarong na panangwad na, ngem ni kamatis imisem laeng, ay gagayem kuing kay agparbeng, tanu at daak iti dinengdeng na imimas maneng. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pakbetek no parbangon, balunek ang mapantalon. Pungpung, pinakbong, kamatis, paryatarong, pakbetek no parbangon, balunek ang mapantalon. Itibigbigat nga agsapa, agtatamdagak ijenay tawa, adamit tarong